Bia mono omwanchwa omurigererio GTN TV naenda sema ko ya bono to baliganiria segepindi. Lakini before that ono mwaka omuya omwaka 2024 enero interview entangani y'omwaka 2024 igegemi studio ya GTN TV. We wish you a happy new year. Keremogo plan new plans, new resolutions, new goals, new dreams cha 2024. And today in our studio tuwabere ne bahati enene konyora one of the members vakuru Bobasi constituency. Tumetenga gusi at large we have 13 constituencies, 9 chikuru Kisii County, 9 denye chikuru Nyamira. Tuwabere tukobaletera these interviews na this year 2024 specific tuwachake na Bobasi constituency. And it's a blessing which is some of us, we've started with you. Korokwa Emmanuel Abosire, and our guest today, Korokwa Robert Ototo, is here with us in the studio. Ngochale wototebienga ereningo na nkia file tinga Bobasi as a constituency, are very able to achieve in the past 1 year Korotoro elections. And in this year, in Kiba Ferry, especially those in administration from Bobasi at large, the 8 wards to Bobasi, Amone constituency, no Mochumbe at large. Karibu Robert. Asante. Happy New Year. Happy New Year to you. Na kiwacha kiro mwaka. Mwaka mpya tunyo ansete, kawacha rende ase Bobasi constituency, ntosireti tuwasiri abantu batano. Aso mwaka oyo etete n'omuntu oyo omwana atigarete omwana w'omugaka omwoyo magati yestima yacho ata Nairobi oja paletwa ayenigwe tarehe 12 ini Friday yiye gocha rende kitariki 11 ayenigu tarehe 12 nkagerete. Unfortunate to the families, the Magati family wote banga pole tuwatumira rambirambi yaito naye Kevin kibinafsi Nje nitabiringa pole sana sabato Bobasi osenchoro community kwa ujumla asogo siria abantu batano at the same time. Asogo chaka wangu edaike ya mona akaire kandilinga abantu Bobasi omwaka omuya Ababasi ba minto chinyomba chonsi pintali gotacha na bakeire mbuya mono nande happy new year nande tiganya sabalende asengenje tuwansiro mwaka oyo omuya 2024 ingawache economy gere bobe abantu baminto nabakwaniri nande nabaliganiri ase interview ye bonaga bono mbiye mono Robert tota soko baganilia Bobasi nabagusi baito metente na antamu abantu twabaganiri bonsi esugu kwirengia omwaka orumia utatusaidia kweka hii akinada kerere nilesi ki audit so audit to ira na ina ntumetana takurus ambia soko kwaligerelia kamera asoko ganelia ababasi nabagusi intana ntamo omwaka omuya omwaka 2024 ahembo basi okorwa aralia be mona seri swali ligi yomorali inche muna moiwa Robert Mamanyi Ototo mwana openina kemuntu igonkorwa Bobasi Posingi Enchoro Pasi Central Ward eimoracha akora abona igo ogocha oike maji mazuri osoye suguta osoye borangi osoye bios ogenda Enchoro Youth Polytechnic abunoka bona ine GPS ani kato de koligia rolelia rwago toso abaka maji mazuri toso Enchoro toboli openina nero anchete mono rero in our discussion today they will discuss igoro ya amagenderero at constituency level. To be more specific, related to Bobasi constituency. We know that Bobasi is one of the constituencies Chigotoka in Kisii County. And Bobasi is one of the constituencies Chirichiko Batam, the Kovachin in Mono. Yes. In terms of Kutuara kilometers per square, yani asomo chumba ko gambara nene. Yes. Ya watu nabo ma abo grango. Yes.
Now those are some of the constituencies chi were waiting at chi be divided with time. Now the sitting MP of us Ningo Robert. Biamonali asiri swali ligia omo bungo bobasi nigakorukwa Innocent Obiri Momanyi. Bono Innocent Obiri Momanyi nere the MP of us constituency. And according to the Kenyan Constitution, Article 95, netwete freedom yoko elect leaders. Yes. And the basically in our constitution, go choose a president, or you call a deputy president. From there, to choose a senator, to choose a governor, a women rep, to choose members of parliament, the constituency chance to 90. Now, from there, to choose members of county assembly, aba MCA. Those are the people to go vote in the ballot. Now, in that constitution, go to our leadership changes through the ballot. And the voting system, we look and say, aka room, aka box, wa pick, exercise your democratic right. And then, a chance thing about at 2022, a career elect Innocent Obiri. Remember 2017, Nalia elected first term MP. 2022, I retain. So by God's grace, by 2027, Obiri achukua mochumbo vasi for 10 years. Na tutara agenda. According to you, one of the roles tia chumbe no kuanishonga representation ya bali baba cholete mbiyeo korwa in parliament. Ajebuna Robert Ototo Momanyi as an individual. Do you feel omochumbo vasi Innocent Obiri Momanyi or represented so represented ya un individual or represented ya vasi at large bunebo enter cover in the National Assembly? Morali mbiyemo asili swali ligia. Inche usabantu babo basi bonspi ndoje ngobiri tara tuwakirisa buya. Isababu nyore iswali ndi ya nyakuboli bunge. Ekerego soya se sector yokulika ba buna balimu nabo bali ku latest. Tindo jingoboliri bo basi bwate chisukuru chinyinge buna wate. Tindo jingoboliri gose eserikali ya Ruto emo amabaga amange gekogere bo basi constituency bwate chisukuru chinyinge no bolemerwa abalimu goboro bunge mono. Number 2. Tinga gretinga Innocent Obiri onyakoboli nyore ni liswali. Puna bana usakogenda bus constituency ensemo ya Nyamaje itaracha ne kagweto. Ni itaracha ye ne ronguso kubwa yomobasi. Echaye no egweta egende factory. Taracha egwete. Chigari chiasunguka. In due course yogosunguka chigari chechae echae ya iri no muremi usomo basi gategemete kemerigi echae chikiro chigosusoro chechae ya iri ke factory ke gukana usege goitero igo mo basi taragwakiriswa aya etarachiye abantu mbarwarete mbali abande kisukari abande mbaro babwate stroke abande mbarwarete malaria bangina mbaro abagotu orojojo sungo kia bangina ogende uchinjire kogenda guchiemenu umanya goso alirio nyoni osoe maji omobondo utirimboke bakanyamaje ne para nembe abangina mbaro emibire yabe talibuya ipara yabanyuganyugire balenge ko konyekerange emegongo nande yansire kubati abana abangina bale above 70 igo asokorora kwa nendo jinga bobasi teragwakirisu buya Obiri oyo nyora kwa moteba nginyore etamu yintanga ni wateba twalenga matanga yomo Reverend Sakaria Nyakiana ekara twalenga ora Obiri mbache tona manoti by that time manoti nero lengo umubungo bobasi nkae guribaga alienga kina arwerete mumbu no mumuro Nyakiana okoroku Naftal moga koia ntebe tinga gendo ntebe Naftal yache Naftal aga acha Kenya
nkae kuri baganga kwana ngateba nga obiri mware ngekongana morusi eri ye kurukuma noti geti eko gara nyawe manoti ngo boli maswali bakaungana obiri akae guchikura kurwelio obiri akaba innocent asa magenderero igo asokorora kwana omuraria ndoche ngabo bastira gwakiriso buya korwa saba ntaba wate bangana buchie MCA paka bakomo umobunge. On the same point, whatever innocent, akaba innocent in terms of development. Yes. Nende nothing about us nene. Kero innocent au kwa in some forums. One of the things hata bankwe umugwatanga. One of the reasons hata called the development of us ngere nene. And the allocation of money from national government each over the same each constituency change. Something okay, what's your no? How does national government allocate chibesa from national government chiche into development with the CDF? The kitty, you know, the members of parliament, ibawate kitty, kia national government, treasury, national government, NG, CDF, constituency development fund. So, but ibawate kitty, una members of parliament, bago tumia chibesa echo koena na development in a constituency. Compared na MCS barambo watie kiti. Mbona bakuna kwa bari gosenye keche kebe created. Now, ngo echi obiri akonyora. Inchire the same ubuna Bonchari akonyora. Bonchari is one of the smallest constituencies in Gusii. Inchibe considered na chirinya leba ali masabe akonyora. Is it the same amount o machoge bara akonyora? Ayena kiuma, what's your understanding of that? Asobo manyibuane nkagerete ngase chi constituency chirito bwata se Kisii County obasi nere kwa guchibesa chinyinge sana. Lakini ase ngincho yobora iboro bobe. Pese chinjiri kubagwa ase nchirire yekene. Uwasi nere bolete. Buna bono chiskuru nchiro abana bado batabekeirie France. Eli akabere partiality nere buchete. Nganyole tukwa ngakirite kura jetindi kokokoy. Obiri asinale ngawaje atemete. Lakini tatemeti aike 50%. Gatemete 30%. Nkayab. Nkayatemeta ikat. Buna sobo na temetaro. Naruete ji fonts mbalimbali. Na bana bago chisoba balia na baete chipasel. Lakini ensemo ya seito okonyora nga over central. Fonts chia ko abana be university nchisaini. Bono mwana be university cho mwa chiri busa to ga kingi chira mokonya. No, are you sure nga 3,000? Okay, ninde no bomaene. According to what I know, nga kero CDF eko bako na bursaries abana bali full orphans bako between 10 to 15,000 bali partial orphans bako 8 to 10,000 na bali babata bali bonsi lakini bali poor bako 7 to 8,000 in bursaries allocation according to my knowledge. What about your knowledge? What do you know? Kero watebo mwana gwe 3,000 nkaita bana be secondary na bakwe 3,000 in their bursaries nende chiko ba located na MCA omararia mbuya mwana asiri swali ligi my nephew oyisa asirete asirete 2018 injeti nyorete my nephew tanyorete besa nyore ne university ya lengo Pwani University nyone kero isa asirite abarenda matangaro wiring yomuntu njetindo jyo birika gutuma nyowe mu gwakirisio ego je ese kenyoro giencho 2 my nephew onde olenge high school chibesa yetu 0 na kichibesa wa 0 yani intelele tae na other words itairi ego era kwende yale na boya beta received parcel form area lakini tairi besa so ekabidi inchese ngenjo menyatale nganza ko support aba igubana ko support yeah
Now, talking about bursary allocation, is one of the things a member of parliament akora through the CDF. Yes. Na according to whatever population, you know, na wako whatever 100 million chia CDF. But wechibaga sabantu baravange na bera akobere challenge. Could it being a near population pressure ekogoro mu chumbe ta akora ta na bursaries bujabona to expected? I think ekinkeri kemo kiabase ebintu biri biragera omubunge tarwa. I think political hygiene netakeira ase Kenyan politics. Omanyete ababunga abange bali bone parliament yene yakarenge The 13th. The 13th parliament. Mbayo. Igo bara absent. Nandi igo bamanyete nga abakenya mbarasomigwa. Igoro yo gwaka chikura. Iga gweka inga kieria bono iga omanyete iga barwete bareko omonto ose ne siringi 50. Batagete kura yabo. Babang'aina. Kego ikenga kibono muna bono iga bagenderete kobosa chibese icho. Andi kego choka 2026 siri campaign chirolete. Banze ko abantu ose 100. Abangina bamanya gotebanga gochie mbuya ebali mu manyete kubuga bira ikantaro. Bono ekina kike chande to biri mono. Obiri bono iga gata getate ningi ikaga kolera abantu. Obiri bono iga gata gete koira ni chibese chiri chiaye atumigeta ase campaign. Tari arabweka. Ababunge bagusiyi bonsi pia bagimo. Otatigo ya omabwe kere nkorora. Ngoyo. Komo e credit. Naro yo kwero kengoko. Engoko. Kitutu West Mogira nkaigo. Kitutu. Alia so nyonga. I mean no, I'm sorry. Anyona. Kuchigesimaro goro. Iyo. Olina ero mubunge. Erenki akolirege bateba. Maswali kero ruta achaga ikagusi. Nabatebia ruto nga amaguta abantu baumire. Lakini ababunge bande bonsi pi nigo baraboba. Okinyo ene sese kero yobo eto se kwani yakire kiranya. Ababunge tenga ruto ngujale ko bake biranya. Na abantu babachorete na bananchi. Now, talking about anamangana Robert Ototo in our studio GTN, again the state of Bobasi constituency. And today, Tomobwategega anyare gotoa is views igoronga. What do people of Bobasi, the constituents, balibago choraba la Bobasi, inke wanta wakora as to have a good political hygiene banatevire as abantu Bobasi. Gwa kwa ndege ntogete igoro yechipara. Na ntoma yatenga chipara nko bachiri divided into, is it 4 categories? Chipara ncho chikuwa gachu warlord, chichiko connect countries with countries. Chiko ba funded, maybe na World Bank, chibengi chinene. Then tubwate chipara chiko connect towns within a country. Na chipara ichu mostly chiko ba sponsored in the national government. Yes. Mochi super highway chiwa coming, chipara chide modern. And then tubwate chipara chia county chumo governor. Yes. Akunyara. Bono types of roads inchiro chia national governments, inchiro chia county governments. Na chipara inchiro chiri Bobasi chiri meant for member of parliament. Yeah. One of the roads my attention personally, ne pare koru Itumbe mpaka Motondo. Connect. That's one of the road Omoishimiwa achagete before 2022 elections. Since then, nothing has been done. Nabaye go to character getalimo. That road is in a pathetic situation. Among many others, I mentioned, they are in a bad situation. I as you are individual, Robert. Ammonia we reach parage nara. Omayete elneri swale bigi yomara. Injenga geretenga eyuwate abaya Motonto lirino koligeri chikuru. Abantu bansire gotumeka tactic yali moyi arenge gotumeka orete biragita okunia sinini chikura chiko era bagenda.
lakini bono iyo natunyebeke ya side tigatoche bono manyete kere constituency allocation ya emergency chibesa cha emergency nchiro share development emergency una bono itaracherie gwete nyamaje eliteta keiri koira chingaki chintambe because chibesa cha emergency yigoronga a disaster money etaracherie nabayanga ko batreated mune emergency ekogerango konyira abantu abangi muna barwaire bagogenda nyagitari echaye buna ntwaru gokwanira obiri nabayanga rusi chibesa ichese ekegancha chiro sietaracherie ekogera nere representative yomubazi ase national level lakini nendo boli taraboli omathe na tebanga karaboli wona tebanga erami bridge yagwa ego fall under national government but his role as MP no gomkora a fall up orocho mondara ko digaiga ago saba match akera go sabira match omotebi ngomongina ngara kali nijiteka irengera koire gochiko bucha match se singiye edaika obirinde kera twa muboliri intuna amaisa nera amaisa abo basi chiteka irenga chiko moira ko rambungare atari ko boli ruto ngaki itarajeri abantu ngo kubare abantu nabarwire abantu insachinde nabo montago chigweto yo tamanyeti aguroche okoboli teri ko kosi monto besa no gokwa ta ko boli rende kero ruta sinyiru tumaye ko ruoto tebe ngaki obiri na temete otaboleti tokoevo now as we come to the end nalento ko invite another time erinde togende okwana mangana abo bas at large aye kwenkoba MP kwenkoba mochumbe obasi rero ingi kwengo cha prioritize egetangani kwa kwa mubasi agoke number 1 buya mano series swali ligia number 1 etaracha bunelia enali konye fix within 1 month igerete lirikegi makegi mamna yagwete number 2 education abana bali barwete semechi metaka iko nalinge kubwata imba allocation yechi besa chiri iguru kubwa omonto buna inje tinta geti besa eko gara inje already ninde epo inje nande nanya kwa besa ya CDF no besa ya basel no nyore na abantu ba kenyoro genchoro abange baba inje ngo bakonya ase abana chi school fees number 3 ama bagabuna ya balimu tinkoni yongo lime chiri metaka na abantu bali bakorete ensemo y'obwalimu basomere tobwalimu niko na ngurigiri bali bakorete myaka erie ya magega like 20 2 or 3 gocha arafu amangana yogo sigari tinkonia ngeabairi bane je na ngurigiri kiro mwana nyore equal opportunities number 4 oyo ngakirete kura no yotanga akirete ngo moira koba yani ngo treat the same mandike usiki yana abeke oyo ngakirete no yotanga akirete abana bantamu naba bons naba basi bons nainde bono egento kende ngo kokonya babasi ensemo yichi seme muna bono yani bwata bana bali chi university kona renge kwa keriogi efisi ira na inse buna lirima tiangia nyira neti ona igoro jeto ko 119,000 per year by a year nga abana bamako ende skuru omwana bo mutaka naso tago so gondo takete ko konya abantu asichisene ne kenyoro ketasometi ubuno borwairo bonene igo abantu baito mbatakeire pararo umuntu go perform bono ebi ni bintu ayora prioritize ebi ni bintu nabeke na wese kobomoga sakobomoga bono ntende kubolia maswali atano obonte ebi ose haya
keto chokora iswali litangani 2027 yes obiri nabo muchumba basi nainde egosera obiri takaba muchumba basi 2027 igo according to you 2027 obiri takaba mu bongo basi eko garo already usalendi. Number 2, question number 2. Aje bona Robert Ototo nota ko murai in future maybe was not ko MCA was not kende gons oborai nyore n'abantu batebire nyoye David ekeroriria oyese batebete ng'a leta abamura bago ntotagete omogambi igo barwete amamura abwa ara amanyantenyi kabisa amaguta agaitororwa ase emetu yabo kera aitororwa omosombori agateba tari oyo akabori ng'a kandi nkare gagatigarete omogakori agateba gukaroa gasinini sana kang'ana Robert yo momanyi Ototo omwana openini igo gakare korisi chiombe na eching'ondi agateba gogenda okarete bono rende kobarandete 2027 ninyange. Swali ria gatatu obasi nebwente kobagwa ebe mara kabere tutwale borabu na chache egosea bobasi mbuya mono omorari ase riswali rigiya bobasi netakeire kobagwa korwa kiya obure nero onyesareti kanga egento keri kere bomachoge borabu na chache kanga mbobasi kere lakini obure akamagotoreta ng'a aba basi bababwasi nini no na machoge ngegere ebe egatwara emina so bobasi netakeire ere bago iswali ria kane obasi nere bwato omogavana okogamba Kisii County yes Paul Simba arati akorobasi 2027 Simba nabo omogavana o Kisii County chances chia Simba kobe gavana ase Kisii County igochire 65% according to you according na inche amaoni yange chances chio gotaba omogavana achire 40 esababu Simba osakogenda gaiga ase stage chigari chikobanga gochikeroka aganto karigoka kamosinyire gokabeka eramo rero enarora abantu bechigari bakobeka omochanga eria gatatu Simba igagoteba ng'a tagoaka na bantu ghost workers yakobaruka lakini omanyire gototigira abachogi bagotwara ase inche nimbwate chimatatu chigokora Kisii Kilgoris Nairobi Kisii Kisumu nimbwate chigari chinyinge lakini abachogi ba Simba bakwarasi abantu mono nande bakorama abantu roche buna inche omoga chenkorangereri tukolinga tukwana mwana obo enakubolie nabo mugavana ostakoba nabo igo 40%. This swali number 5 na ilio mwalio omorai wa Kenya President William Samoei Ruto 2027 nabe president dia kabere mbuya mwana asiri swali rigiya sana 2027 Ruto era ne one term president esababu tari koigwa maoni y'abantu wakoli yes one term president mwancho moligerero GTN TV yenge exclusive interview korora amangana abo basi constituency especially 1 year after election the state ya basi constituency oyengo tokonya kwerera amangana abo basi akorokwa Robert Momanyi Ototo netwa bwate mugeni tubwe studio and any other time turamuganie nende ntenya kumoleta elindanyale kwerera amangana abo basi in a more detailed manner ende bino takwanira bune estima amache chinsoko nakantu akunyo mache naki hospitals chao basi nakichire naki obolemi bole basi nakibole even social life y'abantu basi nakiere so when we get another time ntunya kumuleta here in the studio elindanyale gotweresera mono koro kwa Emmanuel na bosirende batakera emarago bengia
mono mwaka omuya bwebisio o 2024 nyasaye abasesoni.